Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kumbo Jilong Manlaksmi Hakamiet juga arfusan terik unai weng ru ki pulit ka Riboy district kilabat iki kali bantalasi bat ban pentikna ba ki nongnya kali kim dei banyak kali buat hakani kejing bat kali ki pulit ka kali jong MP ka Shillong Dr. Ricky Sengkon ru kala syabat lang bat kini kejing syabat kadai hakapor bau Dr. Ricky udang Shuan Pai na Delhi habakeren halor kini kejing syabat Dr. Ricky ula aji ro ki pulit ka Riboy dak boong bakaan kadai benong renti lang ya boro klem dak hen laki de VIP ne ki bom de VIP ru kadai benong kumju ya boro lang ula kentui ki nong nya kali bagi de ben pikir bah bat bakim de ban casting namar ba ka jingnya kali buat kawan ra ya ka jingja berfungsi. No problem. Ngaruh kadang Shuan Delhi, ngaruh ya batlang ya ngaruh, nongkom berkibat lebih kali ororhi, batnas soban aku beli ya ke police department, kabat tak ya badon, pakai dia benong kumta, dan compare lagi VIP dan VIP, nomor nak kumta kecing bahahi, nomor kumbagi ini kini don bikin sini di bateng pendon kambaklah. Harus memang aku beli ya ke police department juga Riboy tapi lek ikan ikan tak sama .com ya rata-rata mat kamar long kita jeng singa nyanyi di nomlek nomon nomor tam di tak siap niat kepada yang ambil kan kita bayar buat bat pun itu punya kan kebuk kejeng misal ya itu buat itu pakai bat kermen sekarang pakai dia kan bang tang akan dia ke district lagi kui ke district tu kini ya butin nomor ketika kamu terhad bat nak kalian berdengar semua orang bat itu banyak kali ini ini mau ambil banyak kali ban jar banyak kali dia dengan ada pam di marpa kum tinggal di sini bahawa kebegitu kita sim kita foto atau apa itu yang disem jom itu se kita syanya itu di kita pandap yang itu jom kam disem nak yang terjongah dekat di Sungkia nak ini banyak kali akan kali kamai ini kali sinat bangin long kita bagi banyak kali kalau yang katahi bah kiwing kita sek apok ka jelahi borok kiwing so kiriman buduk saya kepada polis department jong Riboy ide ikerban bah bakile kiri kam asyam kemudian don kali kiba penhen itu ndai ban maaf lagi mana buat kali kulit kalau ini sampai orang penting tu di ban bagi kali kulit tu tidak tam mereka bangai itu di kemat itu di ban tak lekam itu ban kan pakai ke kulit tu beri bahaya boleh long ba ban mau ini baru nong song ani ke jelaban saya beri ya hidup kuih maka anhi kadena kata baru kumta ini ya buram ni an ban ngin ai mesti ni kini ki bapak an ba itu kalau long baik kita kan yang nak buram ni an
kita ada jing dokumen bagi police department ru kalau kau lagi di PDP nak darbat nong lumang semai bani don benda kaban IG kai tam ki driver ki banyak kali men nam tak jing skan jom di babon balang bata kubor jongi nak liang jom PDP lumang semai kalau kajing skan kali kawan kenapa ini sem kebelalek babon ki jing jang accident nak daw ka jing nyak sama korban babon ki driver tam bagila don ka jing di buat batala pen pun ke mesim ke baloi kila dua dah ilang mesim dia ka ka jing kai pada ka jing bentak ski kalau pun awareness kanai jing singai ki babun ki balang hamta mi ki dong lek nyawan hamta ma ke formen mit kanai ka jing lek jong police department kalong ka ba kan yarap shu ya pi ki babun ki balang pajba dong lek nyawan ba pindor ka jing so singai ba pindor ka kanam pindor ka jing arpatin hamta ka formen mit